fideo bach o Elsie Glyn. Bore da, Elsie Glyn. Bore da. Ti'n cyffroes? Pam ti'n cyffroes heddiw? O, ydych chi'n serio mynd i watchad ni. Mynd i watchad ti wneud beth, Cariad? Neud rap. Neud y rap? Waw, mae hwnna'n swnio cool. A mae rap yn rhan o beth? Cynhyrchiad enw... Y dawnsio. Dawnsio? Y dawnsio. Blodyn. Y blodyn. Blodyn, ie. So ti'n neud y rap, a beth ti'n gwisgo fan i fel? Beth ti'n gwisgo? Hoodie. Ac sbwcdo hai a cap peak. Cap peak, a bit cool. Ti'n edrych cool, ie? Ti'n edrych o duwd. Ac... Oed ti'n nerfus? Neu ti'n cyffroes? Nerfus. Nerfus oed ti? O, dwi'n siŵr ti'n bod yn iawn. Wyt ti'n gwybod beth mae pobl yn y gwlad theatr yn deud? Da. I bod i wneud pob lwc. Nhw dim yn deud pob lwc, nhw'n deud torri choes. Yndi? Mae'n gwir? Reit, diolch yn fawr a torri coes. Reit, a hefyd, da ni'n cael... O, Betsan Elin, whoops. Helo, Betsan Elin. Sut o'i ti? Pam ti chwerthin? Reit. Felly, o'i ti nerfus neu cyffroes? Cyffroes. Cyffroes? Da iawn. A beth ti'n neud heddiw? O'i ti'n neud y rap hefyd? Yn rap, dwi'n canu a dwi'n dawnsio. Ti'n dawnsio? Di lot o blant o Ysgol Baladeilyn yn dawnsio? Na. Na? Just a fi. Dim ond ti? Waw. So rap canu. Pa can ti'n canu? Dan ystoliwi a Blodyn. A anthem Blodyn hefyd? Ie. Ydy o'n yr un fath? Ne. A ti'n cyffroes te? Neu, ia. Dim nerfus o gwbl? Na. Wel. Bydd ffrind fi reit ochr fi. Dyma da. A ti wedi mwynhau y profiad? Ia? Be di'r peth gorau? Be di'r hoff peth ti? Ffrind i fytan. Dwi'n meddwl o tri. Y tri? Sorry, dwi'n deall. Dwi'n licio tri peth. O, reit, oce. Be di'r tri peth ti'n hoffi? Canu, rapio a... Dawnsio. Reit, oce, diolch. Da de, wel, diolch yn fawr am cyfweliad a torri coes heno.